sedang buat video lagi ya teman-teman. Karena udah lama nggak buat video, soalnya saya lagi cuti. Ini dengan bernama kucing terbaruku, namanya Momo. Sekarang ini ada kucing terbaru. Berani ini yang dulu udah dijual ya. Yang satunya tuh sudah kelihatan loh mas. Aku jauhin cepat. udah Ngomong ngono. ya. Ini sudah 5 hari kucingnya udah datang di sini. Ini bernama Momo. Mau keluar. Cepat keluar, nggak apa-apa. Jadi ini rumahnya, guys. Jangan lupa like. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya. Buat teman-teman yang mau lihat video biar saya buatkan video lagi. Jangan lupa. Ya. Jangan lupa like, komen. Nyok, kamu yang megang, aku aja yang. Gini aja loh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa like, komen, dan subscribe. Jangan lupa like, komen, dan subscribe-nya teman-teman. Karena kalau saya ada kepentingan lagi bisa buat video kembali. Ya, teman-teman, semoga bermanfaat. Ya. Yo, matiin enggak? Apa? Matiin yang mana? Ini ya, Jangan di stop. Stop ini loh. Matiin. Jangan lupa like, komen, dan subscribe guys. Ini kok nggak kerasa dicakur atau digigit aku. Nggak kerasa betulan. Momo, Momo, kucing teryayang lo mas. Nah, Tuh. iya. Obit edisi. Ini ya, aku lagi di atas. Ini kucing lagi tidur. Tuh matanya, lihat, kelihatan kan guys. Tuh merem, itu merem kan. Edisi. Dapat apa belum? Belum. Ya sudah lama nggak bilang video kok. Ya sudah guys. Ini bikin videonya
di sini aja mas, di situ. Oh ya sudah selesai ya, bentar. Sekarang videonya ya guys. Dadah.